Ini bunga kenanga yang berfungsi untuk mengobati batuk yang meradang. Kata orang tua dulu, batuk 100 hari. Nah, minum aja ini direbus, diminum airnya ya. Yang sudah tua tapi bunganya yang sudah tua, nih pohonnya ini nih, pohon kenanganya. Nah, kalau ini kan masih muda nih bunga-bunganya nih. Cari yang sudah tua, yang udah menguning, terus diambil, direbus, diminum airnya. Itu yang ke satu. Yang kedua, ini untuk mengobati kandungan rahim bekas melahirkan anak ya. Kan itu tuh agak terganggu tuh rahimnya. Nah, ini manfaatnya untuk mengobati kandungan atau rahim setelah melahirkan. Nah, gitu. Nah, ini nih agak tua nih. Nih, yang ini nih tua nih. Udah kuning kan. Tuh. Yang ini yang diambil. Udah tua. Ya. Bisa mengobati satu untuk batuk orang tua dulu. Kalau kalau batuk nggak usah cari-cari dokter atau ke apotek cari obat, enggak. Nanam aja tanaman di depan, ambil. Makanya orang tua dulu tuh sehat-sehat ya, happy orangnya, ya ceria, tidak banyak pikiran. Nah, itu. Kalau saya emang dulunya sama nenek di kampung banget, di sisi lereng, jadi ngelalap itu ya, minum obat ini, kalau batuk dikasih yang ini, memang sembuh. Ibu saya katanya melahirkan saya pakai tradisional ya, dukun peraji, jadi tidak ke bidan, tidak apa, tapi bagus itunya, perutnya, kandungannya bagus, vaginanya juga bagus karena langsung diobatin pakai ini. Jadi tinggal ngambil aja. Dan sayanya pun dikasih makanan lalap-lalapan, ikan-ikanan, jadi sehat sampai sekarang. Alhamdulillah, nggak punya sedikit pun penyakit ya. Benar, swear. Nanti untuk video selanjutnya cara-caranya ya, tutorialnya cara membuat obat herbal. Nah, ini juga sama ini bunga ini untuk ini nih, untuk pencernaan ya, rahim. Nah, ini nih buahnya nih dimakan untuk setelah melahirkan, sama ini. Tuh. Ini mahkota dewa itu untuk obat kolesterol. Satu, untuk menurunkan kandungan lemak yang ada di dinding tengkorak ya. Tuh, diambil yang sudah matangnya. Nih, ini semuanya di halaman saya ini ya, alhamdulillah. Nah, ini masih muda, ini pohonnya nih, kolesterol, menurunkan kolesterol. Tuh, berbuah. Tuh. Ini semuanya bunganya bunga obat-obatan ya. Buah mahoni, mahkota dewa. Tuh,
Ini Allah menciptakan semua tumbuhan itu ada manfaatnya, baik untuk kesehatan maupun untuk makanan. Cuman ya kitanya aja belum tahu, tidak mau tahu. Kalau saya sih karena orang kampung, tahu dari kecil ini untuk ini untuk ini gitu. Pas datang ke kota ditanyain kepada ahli kesehatan, memang betul tuh ya. Ini semuanya tanaman. Ini masih satu rumpun ya, manfaatnya masih satu kesatuan. Ini untuk kolesterol, yang ini untuk pencernaan, yang kananga untuk rahim ya tuh. Nah, kota dewa. Aduh. Ini yang udah matang-matang untuk kolesterol. Ini mah asli, langsung tumbuh. Mengurangi lemak, menurunkan lemak yang ada di dinding-dinding penyakit tuh. Ini benar-benar di halaman ya, apotek hidup. Nih ini mengkudunya tuh. Ini ada bunga kaca piring tuh. Ini kaca piring, kalau malam-malam wangi. Kaca piring untuk apa? Untuk mengobati bau keringat. Tuh. Alhamdulillah, kalau saya mah karena nenek saya dulu rajin, jadi tidak ada bau-bau ketiak, bau badan, bau keringat, bau mulut, enggak, sumpah. Ya, mudah-mudahan bermanfaat video kali ini. Untuk selanjutnya nanti cara-caranya atau tutorial untuk pembuatan obat herbal.